Waang Uyut Kuala Kalayang. Ambil saksi kami dulu. Yo. Sepak dia. Ambiak, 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 ambiak. Ambiak, ambiak. Ambiak. Ambo ya, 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 ya. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Sabar. Iya, sabar. Buka je lah tu. Buka. Sabar, sabar. Olah satio tio karajo ko doh ka dibuek, ondeh tantu dibaco, dibaco dengan bismillah. Satio tio karajo ko doh ka dibuek, ondeh tantu dibaco iyolah dengan bismillah. Olah satukan diri iyolah di do tantang itu. Ondeh dakek kana badan, do badan kado pado Allah. Hai, dalam pandaritaan, kuatkan Panjang batu. Lah sabab baitu, baitu sido kato kami. Ondeh Nabi Muhammad do, Ahmad ko do Rasulullah. Sabab baitu iyolah nan kato kami. Ai Nabi Muhammad iyolah Rasulullah. Lah bapucuak bulek kau dapek sampai ka ateh. Ondeh badayuak tunggang iyolah sampai ka bawah. Dalam panderitaan kuatkanlah imanmu. Ai badayuak tunggang iyolah sampai ka bawah. Sabar. Baterai, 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 Abi. Baterai. Baterai. Dalam panderitaan kuatkanlah imanmu. Ai parik pagawai iyolah Makkah Madinah. Semangat. Makan kek kan. Allah jadi, Allah layak kodo tantang salam. Ondeh mamintak maaf, doa kami. Alah maklum kami, iyolah yo ko ketek-ketek, ondeh tantara ciek, ondeh lah yo jan tau. Ai, antaro kito iyolah nan ketek-ketek, ai, antaro ciek iyolah nan kurang tau. Pulangan ko ado, ado kato ko sumbang latak, ondeh jando manjadi rang siko sido janjang batu. Kuatkanlah imanmu, ai, usah manjadi rang siko sido janjang batu. Alah, di ateh, di ateh kali lahia, oleh kami manyambah, iyolah karajo manimpuah. Kalau di ateh alai kota patureh, oleh kami manyambah, iyolah karajo manimpuah. Oleh nan tatakuik nan naik ka kapalo satu, oleh tasusun-susun dek kami jari tarpuluah. Landak disusun dek kami jari 10, ondeh ndak ditakuian, iyolah ka kapalo satu. Ai, nan disusun iyolah jari 10, ai, nan ditakuikan iyolah kapalo satu. Nan ko ado, ado kato ko salah sabuik, ondeh salah satu, dek kami ampun baribu. Dalam penderitaan, kuatkanlah imanmu. Ai, salah satu, iyolah ampun baribu. Cuma ndak muka di madah kita bapanjang. Oleh bakeh nan lain, lai sajo kami bilangan. Muka di madah lai kita bapanjang. Oleh jalan langsuang doh kami naik ka tujuan. Alah sabalah dibilang-bilang dek urang di gunuang. Ai, dek urang banyak dah ati lah kajalasan. Iyo bara panek bapiuah, lai jo bapiliah. Ai pacah ka murai, nan jo baraba, panek bapiuah, lai jo bapiliah. Murai manampak. Bapak Wang ai ko. Iyo di kaki ula, kato baraba, iyo indak ka mungkin. Harum namamu dalam nagari, kato baraba, indak ka mungkin. Talenggak juo alah dek bajalan, jangan baraso lah ka dituduah. Talenggak juo alah dek bajalan, jangan baraso lah ka dituduah. Samo di tangah puang. Dima tampuo iyo lai nan ka namuah, tagak dek poyo lai kurang maleh. Dima tampuo indak namuah, tagak dek poyo lai kurang maleh. Dijapuik bondo lai ka panoah, urang banyak iyo ka tukang ambiak. Harum namamu dalam nagari, urang banyak iyo ka tukang ambiak. Alah jadi he iyo barede-rede, ondak lansuang kami dulu lai ka tujuan. Alah jadi he barede-rede, ondak lansuang kami lai ka tujuan. Sabab itu iyo lai kato kami, o kato silang pangka jodoh kadengaran. Harum namamu dalam nagari, silang pangka kadengaran. Kami nan datang dari Parik Maleng Intang, cuma saketek lo ado jadi pingikie. Cuma dek kami dari Parik Maleng Intang, sangenek ado manjadi pingikie. Lah kalau di kanak-kanak urang di mangatua, dek bulan nan lalu die lah tumbuah mangandie. Kami batinggo ko ndak salah lo, kapatang ko batamo di Cubadai. Lah lamo kito kato indak basuo, oh, disimpan matue kato batamu. Alah lamo kito iyo den basuo, disimpan matue nan batamu. Kalau baitu, ondeh kato sapangka, kokek ojo bunyi keri jo kana. Kato Diang agiah dolai do banang sangaka, adih sabangai pulo do pakai dangalie. Kato Diang agiah do banang sangaka, adih dibangai do pakai dangalie. Sabalah tumurun biduak pado kalangan, tantu muka ngasui anda balangai. Sabalah tumurun turun ka tapi pangantai, janji jo pungulau, jane do munuki. Baitu baa kanduang do urang gunuang, o kato ilalang duo tolong dengakan. Baitu baa urang di gunuang, kato ilalang tolong dengakan. Disimpan matue iyo baralek gadang, ko samo diunjue kito lai di lampean. Harum namamu dalam nagari. Kesan tu lah, kan? Kesan. Ya. Kato-kato. Kan agak mampang lagi sikit tu. Kalau di kampung ni, ya, ni enggak. Janji kami, kau indak ka mungkir. Di antang-antang banang, oh, di pupusan. Oh, yuntuang-yuntuang dalai dapek mangangai. Itu bersih, baca ya, utang, eh. Dalam tolong kabar tenggang. Oh, yuntuang. Untuang dapek mangangai. Sabab baitu kato urang Parik Lintang, nan kok duduak, ondeh lai di sapadang. Sabab baitu 4 meter. Iyo manjadi batu. Jangan cak pacu. Jangan untuk pacuan. Lah, apa? Untuak manonton nan batahan. Rumah panonton beko dimalingi lai. Tantang itu ati jo lai lah pakai dangalie. Ko antaro kami baliak batingimbak, samantara lalu baru singo badingisia. Nama-nama e beso caliak nan tukang, cancang tajam dek manjadi ukia. Ado juo lai kato silang sapangka, ondak tak salah, iyo kami simak. Ado juo lai silang sapangka, kok tak salah, kami simak. Anak nan datang bunyi dari jauah. Apo oleh-oleh kato e babaoan. Apo oleh-oleh nan babaoan. Sungguah baitu doh kato kami, dek panonton dulu beko tu banilai. Sungguah baitu doh kato kami, dek panonton cubolah nilai. Kok di madingin mabeko siamang bagayuik, jikok ado aka tajumbai. Sabab baitu nan kanduang tu batanyo, oh, cubo-cubolah dulu doh tu dengakan. Sabab oleh-oleh iyo lai nan babao, pusako lamo sajo nyo babaoan. Pusako lamo lai babaoan. Karano hari kini bulan Mayu muluik, lah samo janganlah dek kanduang duo dungurai. Dek karano hari sadiang bulan Mayu muluik, lah samo janganlah dek kanduang duo dungurai. Nama doh nama e beko lah manganal pangadek. Dicaliak-caliak beko doh tukang rangai. Lah banyak bana raso kato silang pangka, oh, batambah-tambah bunyi doh kapandaian. Sapangka batambah-tambah. Kato kami, cubolah nilai. Jan si puluik abih beko santan balabiah. Tibo di langan nan bedo ko badangarai. Baagak ati jalai urang di mangatuai. Tantang kami, samo manilai. Baagak ati rang alek tantang itu, lah samo tadenga kato urang sapangkalan. Kalau dipatuik iyo sapinteh lalu, nasi putiah sajo bantuak.